Obushobozi busaka orukwebe imbere nkereza y'obumwe nagira ngo enso kutunga obusinge netekwa kuba n'obumwe. Obushobozi busaka nagira ngo abantu bakatunga obusinge bwanyuma baheza kuza omu dineegi. Ebindi byona emikaku n'ebindi byona abantu bakira endwara zaabo kandi ebicooka byabunyora abantu balembekeza muno omusitaani abakira obwingi bona kandi n'eddiini zaalimu amakereziya galimu amakanisa galimu baitu era sitaani nayo ejulire kimu kandi boona bali basomi. Ogu ajwekera abahereza rushanju abaruma bakuru 650 n'abanigana 20 kandi asimire President Museveni abo kwikiriza abantu bakaramya kuba rukwenda. Obe muikiriza oba tali muikiriza kakuba otunga ekizibu kyona oketi baro obusobozi ogamba obusobozi njuna omukama ruhanga obusobozi busaka njuna oyine ekizibu kyona noyenda kufuna accident rundi ekintu nikikonika uye kwekiro kisokwa noligwe ekintu rundi yamisana rundi ekiro byamire rundi orota kubi ebirote bibi ebyakabi rundi omuntu akusindikire ihembe rundi kifuaa rundi emisambo endwaire za kabi. Kumanya omukolo gwere mulungi abantu bagozoza abantu bashakatayire 2-3-8 kandi abahereza abagore bakweka 6 abana 17. Omukoro ogu gwikirwa abembezi batari bamwe na bamwe. Mwizino sasa ki mkoka kuiche hano abana banje n'emizimu y'ekika Nimusaba obusobozi byona bikujune kandi bikabyakira oze orumizi bwaki zenga nino bunyene kulego mumba wenne akobina kalaze nyingi okumukanga kujja mu nyindo yange ngate sigulaga ngabitayo pakalona kalabo kali kapulaka katubulira kati sigulira obushobozi busaka nagumiza mu kwegesa abantu mwene ntunguka no kuba base kukorera hamwe gasha kwa pharmacist mwebaze.